السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد لله الله عز وجل صلوات وبرك رسول عليه الصلاة والسلام. ومسلماني تانو مانوش كوا ساكوا وزوشيمو ماسك رمضان وجاكرلا لكو تسلوست تكمبلتيرينال برو إيماني هما جار تدكيلكو الله عز وجل كو ديوكو أكيكلو لانغلالست سكوا إك مانوش آمندر та на окупиримо, коте ке берше скоро, тари секоја врста проблематика кова со ресела коле скоро шеро кеја кеја дунја. Хем козамо те труди налпес, те родол орахати кеја кеја дунја, ка наштите родол, сада дека на Ракела орахат луко, тари пири душа, кова со ка смирина лескири душа. А кеја кеја дунја на постојнала тан, на постојнала моменти, на постојнала ситуација, кова со шајте смирина ли душа е манше скири, освен од ова со наредингео Аллахи Аззаваджел о намази, а пал од ова лескоро постибе ко возвишимо масек Рамадан. О масек Рамадан, тар лескере јек целије кова со Аллах Аззаваджел објавингале на муслиманеске тано о муслимани те цидел пе старо преокупириба кова со окупирингале ки дунја ко те ке берше скоро со цел те смиринал пес. О масек Рамадан, тано масек коте со муслимани мукела са обукја палпесте тари дунја. Мукела палпесте пере проблемија тари бути, пере фамилиарна проблемија, агер со простинала ја ке кеске. Мукела проблемија пере комшијаја, агер со простинала ја ке кеске. Мукела секоја е ненајдено ситуација, кова са ракале коте ке берше скоро, себе пи дека о масек Рамадан, ало те смиринал лескири душа. О масек Рамадан, тано возвишимо масек, кова со еманушес спојнелале ја ке ке. О масек Рамадан, тано масек, кова со докажинела менге, амаро любов ко Аллахи Аззаваджел, амаро любов ко Ресули Алейхи Салату Васалам, ем амаро покорност е Аллахеске Субханаху Ватаал. Секова ек мануш прастала палодовате родоло задоволство пере душакор. Но секова ек мануш, ка наштите ракело задоволство е душакоро, е морахат луко е душакоро, освен која кава возбишимо масек Рамадан. Пуч околе кова со дружинала песе муслиманен царко масек Рамадан. Пуч околе кова со кълдинала и теравија пе прален цар заедно ки джамија. Пуч околе мануше кова со постинала, хем дружинала пес ко ифтарска софре. Дали лескири душа сар со ирахати, тани исто хем три. Оджева пироде лестар, ем кади ке која тани и цел. А доколку ту сијан тара кала групе мануша, ондак ту сијано сведоко, баш ораха длуко тарја деја душа. Па пренесено до ова, ем тајре прале муслиманески. Себе пи дека до ова е тано потребно, секоле ке муслиманески. Ошужипе ки дунја, рахати на керал. Ошужипе, которо кер, рахати и душа на керал. Ошужипе, опонашај, тири душа рахати на керала, освен ошужо и бадети ко Аллахи Аззаваджел. А од овај тано, о масек Рамадан, колеске со никој на джанала и награда, освен о Аллахи Аззаваджел. О салаллаху алейхи ва салам.